ensemen. Temps de ton, temps de vent, temps de dracs. A mia finamira ei dad oz X enzacò schar sgular quel cheu per vus, cheu el studio. E quel meglier avon che il minisguard ei a fin. Mo emprem, tgei auter. Sche vus stuesses sedecider denter seser in di cumadeivlamein en scola a far mate e lungatg ed aschia vinavon, ni luvrar in di agl uaul a far tschuff els mauns. Tgei prendesses? Avon che sedecider saveis emprem inaga mirar tier els scolars da Sagogn. Els ein stai duront in di egl uaul, ein stai a scola. Buc semplamein per ver in cool temps, mobein per mirar dalla natira. La sponda taunter Sagogn e la via sü dalla Surselva es per hoz la staunza da scoula da la prüma fin sesavla classa da Sagogn. E quella staunza sto gnir nettiada. Invece da scuas e barschuns haun es però üsaglias magari grondas. E gronda es eir la motivaziun da las 53 scolaras e scolars. Io selegrel mei che nus savein far culs also pils animals schi bia caussas. Also io schon un pau streng, aber è meglier che scola eisi. Ei zaco aunc cool culs collegs che jeu aschia. Aber sch'ins stess far quei tut persuls lu pudess buc far. Che sto buc scola scriver. Per els esi divertimaint ir alla natüra fai bain. Sch'els nu fessan nempe quista lavur, lura creschessi aint. Flora e fauna perdessan spazi da viver. Üna part da la sponda es palü. Quia pisseran ils scolars cha quella nu sü ora. Palüds nu sun nempe be ün spazi da viver per plauntas, insects ed amfibias, na, palüds han eir üna rolla importanta pro'l scaldamaint dal clima. Dit simpel es uschea, sch'üna plaunta smarsischa, s'fuorma il gas d'oxid CO2. Pro plauntas in üna palü nu capita quai, quellas sa disfaun nempe sot aua, senza oxigen. Landrora dai turba, torf e quella terra arcunescha fich bler CO2, voul dir intaunt ch'el es molla. Süla per ora e lura svapura il CO2 e promoua uschea il scaldamaint dal clima. Ma chaja quai tot da che far culla palüetta sur Sagogn? Per Martina Monigatti da l'Uffizi chantunal ün mantun. Man kann natürlich sagen, also das hier ist jetzt nicht eine riesige Fläche, aber wenn man es weltweit anschaut oder auch schweizweit, haben wir natürlich schon grosse Flächen und denen müssen wir einfach Sorge geben. Also das würde sicher einen grossen Einfluss machen, wenn die das CO2 nicht mehr könnten speichern. Co grond che quel effet füss pel clima sia però grev dir. Basta, do passa tschintg uras va la lavur per scolars a fin. I, co esi cul esser staungel? Moin Na. Ei ei nin tec staunchels. Et da questa vier. Ils peis fan mal. La staunza da scola dad hoz es nettiada. Ün di da scola ün pa plü special va a fin, ün di dal tuottafat sot l'insaina dal plaschair e da la biodiversità. Quei cheu vegn crau nua, ti stan studiante co fai quel che al studio. Figiein nus inaga in legn. Quantas dunnas maneas che al mument els top 10 della parada da hits svizra? Bei uns ist bisschen anders. I ei genau duas. Camila Cabello e Tones and I. Mo daco aschi paucas? E co savessen dumignar dapli dunnas els charts e sillas tribunas? Ella es üna da quellas, musicista, batterista, donna. Valeria Zanker. Ella suna in differentas fuormaziuns, inscuntra là adüna darcheu la listessa situaziun. A sun in 90% da meis bands al mumaint sun mi l'unica duonna. Ho dà l'impreschiun scha fatsch bain miu job, alura nu dà mai problems cun precis quella dumanda. Sun mai l'unica duonna o na? Talent haben ja genauso Buben wie Mädchen. Und es gehen genauso viele Buben wie Mädchen an die Musikschule und lernen da ein Instrument. Und wenn dann nur so wenige Musikerinnen berühmt werden, Popstar werden, wirklich auf die Bühne gehen mit ihrem Instrument, wir verpassen einfach total viel gute Musik, wenn wir nur den Männern zuhören. Era d'ellas sa dessi sainter. Quai es il böt da l'Uniun Helvetia Rockt. Quella promoua dunnas giuvnas cun workshops da musica. Aha, willst du jetzt zweimal spielen? Femnas ein è genau aschi bunas sco umens ed forsa ein femnas piuttosto quellas che ughegian buc e drovan aschi in tec in in stausch. Ed der Helvetia Rockt sentens quella buna dinamica che sa dà sche dunnas fan il support en dunnas. È mega bi. Sa sustegner e fabricher sü üna rait, senza quai esi grev da ficher pe. E quai es eir ün dals motivs per la mauncaunza da las dunnas aint la scena. Impü mauncan eir idols. Ein part las mattinas chi sun per me, chi vegnan a uras da batteria, sun schon ün po pü schüchas e dischan alura ah se sun batteria, aber auch schon cool. E co implichescha jo già, ah sai schon che chi nun es ün instrumaint per mattas. E co nun es überhaupt na vera. Also pff, eine chat voll na. Vorbilder wie Valeria sind wichtig, damit wir einfach merken, dass es total normal ist, dass eine Frau Schlagzeug spielt. Ah, co vevi er già, also uschè il sentimaint, sche ün dumanda che fest tü, e sun disch, sun musikerin e lura ja, was was spielst du für ein Instrument? E lura disch ich Schlagzeug. Das ist üna secunda pensi mi der, che vegn uossa. Aber pel pü, è das lustig, pel pü es uschè wow cool. I sa müda plaunet. Valeria suna intaunt er in bands be cun dunnas. Ma tals svilups dovran ün mantun temp. Also schauen wir zum Beispiel Dirigenten an. Das war für ganz viele Jahre ein Männerberuf. Also früher wurden Frauen ausgelacht, als sie dirigieren wollten, als sie sich vor ein Orchester gestellt haben und mit dem Dirigierstab, um das zu leiten. Das ist heute zum Glück anders, aber es dauert natürlich, bis wir das alle verstanden haben, dass Frauen genauso auch Dirigentinnen sein können. Und so ist es auch mit anderen Berufen in der Musikwelt und auch mit anderen Instrumenten. Ah, chat, che tuot quels chi han duos mems e duos peis, beim suner batteria. Punct. Ja, wir müssen die Augen und Ohren offen halten, dass wir nicht die Mädchen und Frauen, die super gute Musik machen, überhören und übersehen. Sche vais vöglia da suner batteria, sche vais vöglia da suner bass, o x ün instrumaint chi ho sche il stempel, quasi ün instrumaint per mats, fe simplamaing. Damit sie zu neuen Vorbildern werden. Und wenn wir dann viele neue Vorbilder haben, dann müssen wir uns irgendwann nicht mehr fragen, warum es zum Beispiel so wenig Schlagzeugerinnen gibt. Vent! Okay, io crei per meu drag tongi bu. Aber hey, ti meins vai oz feia de totas colurs. Bellezia e ton, ni bo? Cuntradas che terligen en ina glisch dad aur ed aria schi clara ch'ins vesa lunsch entuorn. Tot super bi, sche jeu mo savess oz gleich schar sgular quei drag. Basta. Persuenter datti ussa treis puncts che declaran daco che Jaton ei aschia sco el ei. Entschevinza cun la feglia. Igl atun culs dis vegnan pli cuorts, allas notgs pli freidas entscheivan las plontas a trer anavos l'aua ord la roma ed il best tochen ellas ragischs. Lau sa l'aua buca là a far donn. Alla plonta ha tuttina da beiber. Mo per la feglia vid la roma monta quei negina aua, ascheia che lezza mira giu. A cun ella ei ina substanza verda cun num clorofil. Il clorofil ei ella raschun daco che la feglia ei tut verda. Seschligia lu il clorofil verd si, sche vegnan autras colurs dad autras substanzas neunavon che nella feglia. Colurs melnas, brinas e cotschnas. La feglia survegn la tipica colur d'atun. La feglia terlischa è specialmein ferm pervia dalla biala glisch d'aton che para sco dad aur. A per declarar daco che dat quella glisch, stuein nus mirar sin tschiel sin il sulegl. Igl aton sezaussa il sulegl buc pli schi lunsch ensi sco la stad. Aschia ch'ils radis dil sulegl terlischan buc pli schi ferm da surengiu, plitost sco ina cazzola sin tribuna davon en. Tut las colurs dalla natira paran aschia bia pli fermas. Mo cunquai ch'il sulegl sesaulza buc pli schi lunsch, vegn ei pli freid. A gliez ei la raschun daco che nus vesin meglier el lontan igl atun. La stad cul sulegl ei pli ferms scaulda el la tiara. A tuttina sco en ina cazzetta sesaulzan lura pigns daguots dad aria sur la tiara. Ina fina nebla ei lu la cuolpa che nus vesin buc aschi lunsch entuorn. Ussa igl entuorn ha il sulegl buc pli la medema forza, aschia che pli paucs daguots sesaulzan ell'aria. L'aria para pli clara, aschia che nus vesin lunsch el lontan. Hey, ves viu? El sgola! Wow! Io sgola ne! Wow! Tschüss! Ok, caos levamain penibel. Tschüss, tschüss. Ciao.